Ашықәс ҿыц ақьиара иаамҭоуп. Абри девиз сышьҭыхны есышықәс еиԥш сынтәагьы ашықәс ҿыц аламҭалаз амобилтә еимадара А-Мобаил имҩаԥнагеит иакымкәа агәыҳалалратә акциақәа. Урҭ рзырхоуп акультура гәыҳалалратә фонд Ашанеи агәыҳалалратә еиҿкаара Кьарази хылаԥшра зырҭо ахәыҷқәа. Сынтәа раԥхьаӡа акәны амобилтә еимадареи афонд Ашана ахылаԥшра зырҭо ахәыҷқәеи еицымҩаԥыргеит акциа «Иҳалалу асалам шәҟәы аартқәа» захьӡу. Ахәыҷқәа иҭырхит ашықәс ҿыц иазку асахьақәа, А-Мобаил аусзуҩцәа урҭ ирылырхит асалам шәҟәы аартқәа. Зынӡа иҭрыжьит 1000 цыра, иахьазы ирҭихьеит 800 цыра. Урҭ ҳҭиуан еиуеиԥшым амагазинқәеи акофеиниақәеи рҟны. Иаарту асалам шәҟәқәа ирыҭнаҳхыз аԥара зегьы иаган афонд Ашана ахь. Иахьазын еизган 80 000 мааҭ, уи зегьы дара рахь иаҳгеит, рхы иадырхәоит ҳәа ҳгәы иаанагоит ахәыҷқәа ирыхәо акы ахәара ҟанаҵы. Насгьы ҳара иҭабуп ҳәа раҳҳәоит иҳадгылаз зегьы, аҭираҟны иҳацхрааз зегьы, насгьы иазхәоз, абарҭ иаарту ашәҟәы аартқәа азхәоз зегьы иҭабуп идуӡӡан. Ахәыҷқәа зегьы рзы иаҳҟьаҳшьоит агәабзиара, агәамч. Ирацәаны иаҳҭиит, ари аҩыза ақәҿиара ҳақәшәоит ҳәа ҳгәы иаанагомызт, аха ибзианы ирыдыркылеит. Ҳгәы иаанагоит, иааиуа ашықәс азыҳәангьы ари аҩыза акциа еиҭах иаԥаҳҵоит ҳәа. Иара убас агәыҳалалратә акциа «Ашана» аҵлаҳәақәа ирҭагӡаны ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа зныз 10 салам шәҟәык афонд Ашанеи Кьарази рҟынтәи амобилтә еимадара А-Мобаил инанагӡеит. А-Мобаил аусзуҩцәа аҵаа бабаду ироль нагӡо аҳамҭақәа рзыршеит. Ԥхынҷкәын 28 рзы аҳамҭақәа ахәҭак наган афонд Ашанеи Кьарази рышҟа. Аҳамҭақәа рыҭара есыҽны игәахәароуп, аха агәаҳәара нагӡара убриоуп, уи зынӡа аҽакуп. Ҳара сынтәа ҳалахәын «Ашана ҵла» ҳәа захьӡыз акциа, афонд Ашанеи Кьарази иаԥырҵаз. Есышықәса ҳара иаҳгоит асалам шәҟәқәа, урҭ ирну агәаҳәарақәа наҳагӡоит. Сынтәа ҳбабаду дзышьҭаз рацәан, уи еиуеиԥшым ахәмаргақәа, арԥхага печка, амикрофон ашәа зларҳәо, насгьы ашәҵатәы, аконфеҭ, еиуеиԥшым агәаҳәарақәа рыман ахәыҷқәа, урҭ ианыз зегьы ишанызҵәҟьа инаҳагӡеит. Ҳара ари акциа ҳалоуижьҭеи акыр ҵуеит, есышықәса иаҳгоит асалам шәҟәқәа. Ҳара ҳзын даара ҵак ду амоуп ашықәс ҿыцтәи акциақәа. Асалам шәҟәқәа зегьы даара гәаҵанӡа инеиуаз агәаҳәарақәа анын, зегь наҳагӡеит, гәахәарыла иҳадаҳкылеит. Ахәыҷқәа зегьы ирыдаҳныҳәалеит иааиуа ашықәс ҿыц агәабзиара, агәырӷьара, ҽаанбзиала инеиааит. Инаҵшьны иазгәаҭатәуп аҵаа бабаду ироль нагӡо А-Мобаил аҳамҭақәа абжакы хаҭала ахәыҷқәа рнапаҿы ишрырҭаз. Убас Гагра инхо 12 шықәса зхыҵуа Илариа Багаҭелиаԥҳа аҵаа бабаду иҟны дзыҳәоз ҷыдалатәи ахәыҷ ихәы лырҭеит. Иара убас ашықәс ҿыц идырныҳәалеит Цандрыԥшь инхо Андреи. Иара даараӡа дыззыԥшыз амашьына изаархәеит, убри алагьы игәазыҳәара нарыгӡеит. Ақьиара аҟаҵара хықәкыс иҟаҵаны, есышықәса амобилтә еимадара А-Мобаил инанагӡоит ахәыҷқәа ргәазыҳәарақәа. Ари адевиз иқәныҟәеит сынтәагьы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.